Brocéliande, Brokelen, le pays de l'enseignement. Bréquilian, les collines sacrées. Brécilian, Brécilien, Bréchéléan. Autant de noms qui désignent cette forêt magique, mère de toutes les forêts, matrice de toutes les légendes. Chaudron, celtique, où s'élabore la poésie, la musique. Oui, la musique du monde, la musique de la vie. Et tout a commencé par un chant d'oiseau. Un chant d'oiseau qu'une princesse du pays de Gwent a entendu dans la forêt de Brocéliande. La princesse habitait le pays de Gwent, au-delà des mers, et elle avait entendu parler d'une fontaine qui prédit l'avenir. La princesse voulait savoir quel était le prince, le chevalier, le mage, le poète que le destin lui réservait. Alors elle est partie accompagnée des meilleurs chevaliers, des meilleurs guerriers que son père, le roi, lui a donnés. Et la voilà traversant Morbraise. Le grand cerf blanc, guide de tous ceux qui sont en quête de la beauté, car nous sommes tous des étincelles du feu primordial, la même nature. L'église du Graal, et le cerf blanc est apparu dans un rêve au petit Arthur. Vous savez qu'il a été confié par Merlin à un chevalier qui vivait loin des honneurs, des fastes de la cour, en tort, dans les bois. Merlin ne lui a pas révélé qui était exactement Arthur. Il a dit, alors jadis au XIXe siècle, vivait une meute de loups ici dans ce canyon naturel. Et ce lieu encore sauvage est imprégné de l'esprit du loup. Le loup, c'est l'un des compagnons de Merlin. Dans les récits de Robert de Boron, on est au XIIIe, XIVe siècle, il nous dit que Merlin a 2 ans et il confie à Blaise, un ermite, un sage qui vit au fond des bois, sa biographie. Et l'ermite lui pose la question, « J'ai entendu dire que tu étais le fils d'un démon. Comment saurais-je si ce que tu me dis est vrai et que tu ne m'abuses pas ?» Justement, répond le petit Merlin, « Je compte sur ta sagesse pour m'éclairer si je dévie du chemin. » Mais Blaise, en breton,